abamenyi bekinyoro kyoruake aboigo mwamunyangi ime yes application ya Nyakimino imeje gode yabokeire bunge ya North Mugirange County ya Nyamira igo besokire na kwemuronganeria abokongu bomusunte hase ebinyoro ebyo korengana nabamenya baige baterubuna igo babeire bagwetera abokongu obonene bw'echiwa cy'estima egento keirere gesunte kwenekibwa sechinsemecho igo bano baruko kuburi gukia somo bunge yo kwenekibuna kwabekirare estima muri kitofati December Robotirwa Senchira yobwekira abamenyi bekinyoro kya Uruaki imeyesa application ya Nyakenimo ime ya wodi ya bokeira ebunge ya North Mugirango nigo besokire na kwemurunganiria obwibi bw'echiwaya cy'estima egento keireire okobororo kwa musunta sekinyoro ekyo kwa Henry Mbotela urwekenyoro ky'Uruaki bokeira ward ekenyoro ekeke bwato bakongu utagito okonyo konene okonya otangani nkolinga estima gaga tokoiberwa twabere tokoibere chiwaya mono chiwaya chihat kyanze tokoiberwa dojukoboka mantonya la stima teyo murabono ewiki ali nenusu chiwaya cheibetwe twanya bakonya aiga abamenyi bekinyoro kya Mwamunyangi Uruaki abo batanya kubekerwa estima nigo nabarabwo basabira umubunge Joash Nyamoko abakonye nguruku ryoba oyo Nyakiyande seitono Uruaki akine ngurumwa ekinyoro gikuruku Mwamunyangi ma estima korumbiaru almost 30 years twanya kora estima twabere tokoba ko promise gwa na bana siasa asama tukamange na mpatobekire estima banya utobekire estima twabere tuku apply estima mara osenkane estima yetu anya konyoro toma eti okora ntuntoria ese constituency ya North Mugirango ose twakire tumubunge oyo Joash Nyamoko chukura Florence Nyekerari Nyaonga njabone kenyoro kiane emyaka yaarire korungicha igana na korora stima bono chengo saba noena abana basinyire gosoma igongo saba mwezi migunyamoko atokonye stima elinda abana barorere basome kubwatikana naya ibasabira umugambi bwe location ya Bokeira kubwatirana n'abagambi baye korangiria ibarasa eri gukwanira obusario bwo lakini ende tokosaba administration nero erete barasa nene sana na Uruaki ekiyana twabere tokoibero kerengaki tayo paka no ina epambu ya machenja ibugaiga igo tokosaba omwasisa chief no mo chief babwaterane batoretere barase nene y'abantu bonsi pi bekenyoreke ekyagera nonyene abantu bakoibe binte bitayi bakarare irabagotoka bale naitwe ensemo yende abayibori nabarabwo ebasabirwe kubwatirana n'abagambi eryo korongeya abana babo weterase okubakwanira ngoro kwa Bethwell ayamababa nchino mwalimu na mwaso wa school kira around yega one my observation nare utomoja serikali mwaso administrative amana discipline arete agere to twali mechande yo bibya sekenyoro imora wana intuna bali mutwati powers zo kuru discipline abana bayino ngo kumureka kuna bayiboli tema sana kubunsa abana bayino ntabitingira na serikali ndio so ime wetara kubeka kibarasa barangira bayiboli amo bakwane runa kibakarira abana babukuruka kugosa ababi bali from within ga story okoigana ko ogosaba ko bamenya abayiga bekenyoreke ga kya Uruaki kuchase umubunge webunge yiga ya North Mugirango Joash Nyamoko anyara kubaga kubabwatiria asobwange umuchando babwato manene ugutatwara estima anene ase Tembe kura Uruaki yego toke meye wodi ya Bokeira ebunge ya North Mugirango County ya Nyamira Jeff Atgard Yesemba